karong kor beng long pinia lun kan jan kela lo kese thangklong auto tempo kilo na bang phu mate asingar alang limen ke Rajiv Milik alang li methang production nongklar film production pen ke bonda panun karjan alun karjan men kela lo apor kimi labang surun karjan prapjin pen lutum langlong ikko labang sola majan mate abijo bang cheprang lutum auto tempo kese thangklong alunjer kilo na bang phu Rajiv Milik panani chingsam nai mate kajume nai asingar bute nanton labang su alang majan long lain nang biduning non tudang te abijo le start eklonan apor kimi labang su alun karjan long chepajan tum belai khenlo thari Prince England lapen sami mirbin teronpi alang lutum phan lutum lapang sulun karjan long alang lutum chepajan te iglong apor kimi labang su alun jer lutum belai khenlo kije thangklong alun sepo alang limen ke Rajiv Milik lapen mirmili terangpi alang tumase seilutum labang su alun jer long tum aju iglong po labang su alun karjan phan mohot nem don mate ditor bang phumen kralo 20 morang lapen labang su alun karjan phan kikan kethan bang phumen kralo jitul timung lapen aji kipen don bang phimen kralo rublin teron pi lapen complete producer bang phumen kralo Rajiv Milik natung labang su alun karjan mate bidol bam natung fulang ji prote official nongklar film production youtube channel silang tum lang ilong po labang su channel long mesen lun karjan mate bidol bam kelang me dui ko lasinang tum labang su channel long humni damra subscribe pikda nantum nason kaki kar bieng long ben onam thangklong a video mate actor actress video lang yerte nantum fansek channel mukuselan subscribe inon apen like na pining non apen comment to kan chining non pinya video lan sikang ton lo kurang tu